Hello once again, welcome to Heartbeat Info. So right now we dey for inside the Patrick Ehime. Patrick Ehime start from inside Adolo, go end for inside the first Ugbo, na the Patrick Ehime for start. Because we get request say make we waka for one street wey dey in between Osayi Avenue and also Edegbe Close. So that Osayi Avenue, e start from first Ugbo, while the Edegbe Close start from the first Ugbo. So the road wey dey in between, so one of our person say make we check out that road. And right now, I say make we just start this waka from inside the Patrick Ehime, because we don fit waka for Patrick Ehime, but we be dey like small, but we no finish, we no start from beginning. Now I say make we start from beginning, make we see how this Patrick Ehime dey be. And we dey see am say this environment na very, very calm environment. The environment dey very, very, very calm. So one thing I like about this place na say many of the occupants for here, they dey plant trees and flowers for the front of their house. So this Patrick Ehime start from Adolo, come go end for inside the first Ugbo, then e for come go end. So we dey here now say make we check out this area, make we see how this environment dey be. So I wan say a big welcome to you to Heartbeat Info. If this na your first time when you dey come Heartbeat Info, I wan say a big welcome to you. And if you don come before, I wan say a big, big, big welcome to you. Welcome to Heartbeat Info. So right now, we dey for inside the Patrick Ehime. All this Patrick Ehime, one thing na say the house for inside Patrick Ehime, like if you wan rent house for here, the house dey quite on the high side, unlike some other environment. This environment, the houses dey on a high side. And the thing na say many of the houses for Patrick Ehime, many before na old, old houses na im dey for this Patrick Ehime. But right now, come dey find out say dem dey buy some of the land and the houses, and they break am and build a much more better houses. But the thing na say this area, they dey always dey like to plant trees. That one dey very, very good. So here na be dey call the Chris Ehime Street, na im be the name of this street. So say make we waka for inside Patrick Ehime, make we see how Patrick Ehime dey be. And if you get any street for mind wey you go like to see, type am for the comment or send am to my WhatsApp number. Definitely, I'll try my best say I waka for inside the street. And if you give me any street for mind wey I never fit do, if you give me any street I never fit do am, no vex for me. Just that some areas right now for inside Benin no too dey okay, so people no too dey go that side. But once everywhere dey okay, then definitely say I go go that environment. So I wan say a big thank you to you wey dey watch Heartbeat Info. Thank you very much to you wey dey support me financially. I wan say God go bless you. Thank you very much. And you wey dey give us advice on how to waka for inside this our great city, Benin City, I wan say thank you very, very, very much. So right now we dey for inside the Patrick Ehime, and we dey see am say they don tar this area, and the gutter system. Make we no forget say we dey for inside dry season for inside Benin right now. We dey for inside dry season, and you see am say water no too dey ground right now. So right now we dey see lots of project for inside this our great city, Benin City. So now we say make we come here, check out this Patrick Ehime, check out the Edegbe Close, and also check out Okunja before we come end this waka. So I want to thank you very much say you dey watch Heartbeat Info. see say many of the adjoining streets for here say dem don tar dem, and we dey see the level of flowers wey dem dey plant for inside this area. So the thing na say houses for inside here dey quite on the high side, like, based on, I think, because of the security and where the area dey located. So for here now, the house rent for here dey very, very high, because personally I first come find house for here and the money wey dem take talk was too, too expensive. So that's why I say no, most of the prices for inside here. And the thing na say this area dey get light. The light for here, e no too dey much o, but at least in a day you fit get up to, like, I say like, 3 to, you fit get up to, like, I say 17 or 18 hours light for inside this environment. Right now, we don enter inside the first Ugbor. We don finish the Patrick Ehime. So we dey for inside the first Ugbor. So na for this first Ugbor, na im the Edegbe and Osari Street dey start. So as I finish the Patrick Ehime, I just first come relax for here because the sun for Benin right now dey very, very hot. So I first go relax for one place wey get shade before I go continue the waka. So right now we dey experience dry air for inside Benin, but no harmattan o, but we dey experience But we experience dry air for inside Benin. So now see my face relax first. So that's why I say make we continue journey. The place now, we dey for inside the first Ugbor. So the first place we wan for waka now come be the Osari Avenue. And that one thing na say that Osari Street, they don tar that street, but they no finish am o. They come tar am to meet the Edegbe Street. So the thing just dey very nice say they don still tar that street. But that street before, that street face a lot of challenges. But now we come see improvement for inside the street. So we dey for inside the first Ugbor. So na here now we wan for waka first. Then hopefully we go waka very soon for inside the first Ugbor. Hopefully very soon we still waka for inside this first Ugbor. So this place now, na be the Edegbe Close. This Edegbe Close, I no know why dem dey call am close sha. But na here na the street for come go meet. So na there na that Osayi Street for go meet am. So na here na be the Edegbe Close. So we go come back to come jam this street. We don enter inside the Osayi Crescent. Yes, Osayi. We don enter inside the Osayi Crescent. So here now, just this one, na dem dey call Osayi Crescent. This Osayi Crescent, the road, if you waka straight now, go bend, you come go meet one power line, Trinity Avenue. But dem no finish the tarring o. Dem stop am for where transformer dey. So na from that place now, na im dem don come move to the right now. So come be like say the road now, if you come connect First Ugbor to this Osayi, in case of go slow, and this place, e really dey help during go slow. I no know who really think am wey dem do am, but dem don do this road, and the road dey very, very nice. And we dey see flowers wey dem dey plant for inside this environment. And the houses for here, the house rent for here dey very nice. One of the reasons na because of say this place dey very, very, very calm. And we dey see lots of new houses wey dem dey build for here. Before, this place no dey before, but na new building wey dem dey build for here. So na first house dey before, but dem don break am. So na this place now na im dem tar the Osayi Crescent reach. So na this road na dey in between the Edegbe Close and also the Osayi Crescent. So na this road na dey in between. So we see am say even this road now say e don tar this road. And the thing na say we dey get to see lot of old houses for here before. But right now, e come be like say we dey get to see new new house wey dem dey build for inside this place. So that one dey very, very, very good. Like, seriously, that one dey very good. And the thing na say this area dey get, at least dey try to get light. The light most time, na mostly, no be say na full constant o. The light sometimes na 16 hours. Make I just say 16 hours, because light for inside Benin now, dem dey shuffle am. No be like say na straight. Dem fit just give 3 hours, 3 hours, 3 hours. Na so e be for inside Benin. So we don reach the Edegbe Close. Here na be the Edegbe Close. So here na be the first Ugbo na we dey see for here. So na the first Ugbo. So we dey for inside the Edegbe Close. Edegbe Close, e start from first Ugbo, then e come go end for inside the second Ugbo environment. So we dey for inside the Edegbe Close, and we dey see lots of flowers wey dem dey plant for inside here. This place dey very, very green and very, very, very fine. And the air for here dey very, very nice. And we dey get to see new houses and also old houses. So that one dey very, very, very good. So I want to thank you very much say you dey here dey watch Heartbeat Info. So we dey see this environment now, say this street now, e go meet one street wey dey call Power Line, but they call am Trinity Avenue. Hopefully, we go waka for inside that Trinity Avenue, make we see am. Na very, very busy area. So na this street for come go meet. So we still dey for inside the Edegbe Close. Na we just see this one. I know, I say I follow Facebook for Epa. So you take, I follow through Patrick Eyime, no Patrick Eyime. I follow Epa. They are not cross. I wan reach the, go, So right now we don enter the Osadolo Omoregie Avenue. Na im dem dey call this place. So we dey for inside the Osadolo Omoregie Avenue. So you dey see this place now, say they dey do new new buildings for inside this area. New new buildings na im they dey build for inside this environment. The thing dey very, very, very good. Like always, we dey get to see a lot of changes for inside here, and we get to see a lot of hotels for inside this environment. Wetin we see for front so na dey call the second Ugbo. Na dey call the second Ugbo. So this street, dey also dey call this street Sam Igbe Ave Street Road. They still dey call this street like that. But the official, the main popular name na second Ugbo. Na im dey call this road. Hopefully, very soon we go waka for inside the second Ugbo. Right now, we don enter inside the Okundia. So Okundia, e start from Second Ugbo, come go end for Omo Ojaide. This Okundia for come go end. So we dey for inside the Okundia. I would see say this environment dey very, very calm. Na very, very calm environment. And this environment, like, we dey get to see lots of hotels and lots of service apartments for inside this area. So we dey for inside the Okundia Street. So we dey see say many of the streets for inside this area, say they don tar many of the streets, but some of the adjoining streets wey dey for here, they never tar all of them now. But many of the streets for here, they dey work on many of the streets. So we dey hope say as we don enter inside dry season, say the authorities, they go try their best to work on inside this Okundia. Because many of the adjoining streets wey connect Okundia, they never finish them, because we dey get to see say they no dey work on them before, I think, rainy season. So hopefully, as rain don stop now, we dey hope say they go finish the roads. So you see am say they don tar some of the road wey dey for inside Isoko-Ndia o, but there are some wey dem never finish. So we dey hope say they go tar some of the road. We still dey for inside the Okondia na we just dey so. Okondia, e start from the second Ugbo, go end for inside the Omo Ojaide, na the Okondia for Congo end. Na you come remain o. Na you no wan gree comot now. Na you no wan gree comot. Na you for don comot since. So this environment now, we dey get to see lots of service apartments for inside there, hotels and service apartments. So if you dey Benin and just where you find where you wan relax, this environment na very, very nice place to relax for inside Benin. For inside all here, all this environment dey very, very, very nice, and e dey very close to, if you get how you say drive for here now, you no go even reach, you no go meet where no good, straight to airport, like this environment. So we dey for inside the Okondia. So if you get any street for mind wey you go like to see, put am for the comment so that we go try our best to waka for inside the street. world with 5 million, 6 million. So you see say even here now say dem dey try to work for inside this place. So we dey hope say as we dey for dry season now say dem go finish many of the road for here wey the authorities dey work on. So we dey hope say at least during dry season now wey we just dey so, dem go finish all these roads. Road wey you see for front so, dem dey call Omo Ojaide. We don waka for that Omo Ojaide before. So if you wan see am, type Omo Ojaide, then you go see am. You go see how the road be before. See this road, it was very, very, very bad. Before, car no fit pass here o. But now, once you see the authorities say dem don dey fix am already, dem don smooth am. So dem even put gutter system for here. So we dey hope say dem go come tar am before the rain finish. So right now, we don finish the Okonja, we don finish the Patrick Ehime and Edegbe Close. So very soon now, we dey come to the end of this video. So I wan say a big thank you to you wey dey watch Update Info. Thank you very much to you wey dey support me financially. I wan say God go bless you. Thank you very much. Also, thank you very much to you wey dey give us advice on how to waka for inside this our great city, Benin City. I wan say thank you very, very much. Until we meet again on another walk, have a blessed day and also remain blessed. Thank you very, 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 very much. Thank you very, very much.